Já, við erum saman komin í dag á Netto Deinum 2019 til þess að svona aðeins að segja frá því hvað við erum að gera í samfélagsmálum, kynna markmið okkar í umhverfismálum fyrir næsta ár, hrinda á stað verkefnum okkar gegn offitu barna og afhenda jólastyrkina í ár. Hjálparstarf kirkjunnar þakka Netto kærlega fyrir stuðningin. Við tökum einmitt á móti umsóknum frá barnafjölskyldum á höfuðborgarsvæðinu, þannig að þessi stuðningur frá Netto kemur sér afskaplega vel. Og það hefur alltaf verið gleðidagur fyrir hver jól þegar Netto hringir. Og hérna þá vitum við að við erum að fá ekkert glæðning fyrir jólin því að þetta alveg ómetanlegt hvað þið eru nálægt nær samfélaginu. Styrknum ætlað að veita þeim sem á þurfa að halda jólaaðstoð. Og svona styrkur alveg ómetanlegur inn í okkar starf og við þökkum innilega fyrir. Þetta yndisleg gjöfri svona rétt fyrir jólin. Til okkar leita náttúrulega fólk allan á sig sýng, mest kannski núna fyrir jólin. Þetta kemur sér vel og takk kærlega fyrir okkur.